Üç quş edik, uçar edik avada, Avcı urdı, qavurdılar tavada. Amma da tünevin toy edi, a? Apay, ne aytırsıñ? Yahşı, e? Mına, istegenim kibi işte, e, mına, sofralar, çalğıcılar, fu, amma da raatlandıq. Saba şerfiñiz hayırlı olsun, babaçığım! Oy, sağ ol, Buyurıñız! qızçığım. Bu kelin qavesi de, e? Maşallah, sağ ol, aferin! Ya, toqta, seniñ aqayıñ, menim oğlum qayerde? O da yuqlay. Bar, çağır onı. Tursın menim arslançığım endi, bir lafım sizge bar. Tez. Qani, buyur. Aqayçığım, bizim babamız seni çağıra. Ah, amma da qoqulı qave. Sağ ol, kelinçigim. Afetler olsun. İşte, balalarım, tünevin toyumız keçti de, Allağa şükür, yahşı oldı. Bugün ise vaqıt keldi sizlerni quvandırmağa. Tünevin istedim bahşış bermege, lâkin lâyıq körmedim. Siz bilesiz de, men maqtanğan insanlardan degilim. İşte, bahşış ayttım, daa doğrusı bahşışlar, lâkin evge sığmadı, azbarğa çıqmaya kerek olacaq. Maşna? Azırsıñızmı? Ya meni aydamağa ögretersiñ? Kettik, turayıq. Balalarım. E, baba? Men aytqan bahşışlar. Ve birinci bahşış, Tair oğlum, seniñ içün. Sen er vaqıt anavı importnıy, yañı maşna aqqında arz etken ediñ, e? E, baba. Mına, Abduraman qonşumız dayın, e? Ve o maşna, mına, baqıñız! Ha? Begenesiz? Mında 30 bin rediska urluğı, bu demek, on bin rediska topı. Eger şimdiki dollarnıñ köstergiçini alsaq, benzin fiyatlarını esaplasaq ve aprelniñ yigirmisine qadar tapşırsaq, qolumızda demek on bin dollar olacaq! Ha, nasıl? He-he, yahşı da bu! Sağ ol, baba! Alla razı olsun, oğlum! Qızım? İtaliya, Türkiye, Keriç, Kefe ve Mamaşay! Bu da qayerde, baba? Mında eñ lezetli, eñ dülber, premium klasslı on sotka sarımsaq öse. Ve sen, qızım, onı vaqtında suvarsañ, vaqtında otlardan temizleseñ, qısmet olsa, oktâbrde Türkiyede olacaqsıñ. Bu güzel degilmi? Balalarım, seyahat ete bilesiñiz, ömür qısqadır. Sarımsaq? Sen menim tırnaqlarımnı kördiñmi? Qıymetli balalarım, evlâtlarım, siz yañı tizilgen qoranta, aile, Babañ ve elbette biznesmen dep sizni ayttı. bahtlı yapacaq Men de öyle insan belley kim edim. ola bile? Siziñ evlâtlarıñız, menim torunlarım. Hey-hey! Olar aqqında da men tüşündim. Ve birinci balañız olsa, siz oña bu parnikten bir beşik ala bilesiz. Şimdi bir daqqaçıq, bir, eki, üç, dört, beş, kolyaskağa da yetecek. Qısmet olsa, Özümni bahtlı qarbaba olaraq sayacam. Soñ nasıl tüşünesiz? Super de! Bütün ömür devamında böyle bahşışlar aqqında arzu ete edim. E, aqay? Qapat endi ağzını! Men eñ bahtlım. Спонсоры проекта Крымская металлургическая компания, сеть салонов красоты Ханум, компания Олет, все для строительства и ремонта, стоматология Амидея.